Nah bro, pernah gak sih lu lagi gabut terus kepikiran, gimana kalau besok pas bangun tidur, lu tiba-tiba berubah jadi burung kecil? Ekspektasi lu pasti, wah enak banget, bebas terbang kemana aja, nggak usah pusing mikirin tugas sekolah, nggak ada ujian matematika, pokoknya hidup tenang tanpa beban. Tapi pas lu jalanin realitanya, buset, ternyata jadi burung kecil itu hidupnya penuh tekanan mental bro. Baru aja melek, lu udah harus taruhan nyawa kucing-kucingan sama kucing oren kompleks yang kelaparan. Belum lagi kalau lagi asik terbang santai, tiba-tiba di bawah ada bocah random yang udah narik ketapel ke arah lu. Salah dikit, kelar karir lu hari itu juga. Jadi, menurut lu mending jadi manusia apa jadi burung nih?